omukoro gubandize n'ekitambo kya misa ekyebembirwe Reverend Father John Baptist Mucwe ori omuheezi wa Bishop ahabwe kyange kya Bushenyi oshabira abakristo b'ekicweka ekyokutebeekanisa emitima yaabo okuhikiriza ekigendererwa ekyareesire ekereziya gy'omu kicweka eki. Amaka gitu niyo kereziya yo kubanza ntabwo icyo nututeka futandikira hansi aho aha maka gitu rero twayabona kugombeka amaka gitu ago tukabona ugombeka ekereziya ya Nyakishozwa ekatambika emyaka miringo munonga yatandikire omukikorogoto ekarugo mu kikorogoto ekazo mu itaka bakombekesha itaka bakargayo batatenkuritwe bakombekeje kereziya tuireho. Mukuru w'empanura z'ishengero ry'ihanga Right Honorable Anita Among nuwabira ry'omugenyi mukuru ojwekirwe Alex Byarugaba bakunda ori omnyishengero ahabwa isingiro y'amashuma. Ekintu ky'amadini tukakunda amadini buri omu kuturyaha aine dini konka kandi washwanze dini yawe no mu byo bwebembezi mazima n'obugwire. Omulanga kwa His Excellency the President mukuhurire kurungi obutatonda amadini n'ekintu kirungi munonga namnonga mwamu by'omubebembezi namnonga mwana mukole emirimo ya Mukama mwena muteeho emizi ekintu nikigenda kye omumisho. Reverend Father John Baptist Mucwe ajumirire bamwe ab'edini zitari zimwe na zimwe abari okwehereza obushobozi bwo kubeherera Ruhanga. Bishi w'omuntu kugira ngu arukira Ruhanga mutumire ngu abasisikore nibenda kwegarukamu kiboko hansi. Parishi ya Nyakishozwa neetaga akahumbi kamwe n'ekicweka okwikahakwa. Omugandi abicariza mu Bushenyi bihanangirizibwa okweta entaro kugerera Mitooma hamwe n'okuryana ekintu ekirikuzingamya entunguuka. Ebigambirwe Dan Mugura ka rukiiko obwabire nahereza uniform z'abeshongozi b'amakanisa ahari Chwambu muri Igara Bushenyi. Okuno omuntu kyokutwara na secondary okugeza wende mu mwana sister nowire nomwana kanisa lw'ekidini omuntu takushobora noburuka n'omwana zashikana zitemba natukuzika. Abanyadini basimire Dan ka rukiiko ahabo okukunda eddiini akabakorera ebyokutangaza. Ikintu tukikora ahakuba twena nitwikiriza ngo nabikena byingi bitwine byona n'urugo wa Ruhanga mwene twaba ntongera kumuhereza tuba nitumusiima musinyima ahabukuha ekanisa yakabuba itaka kandi ari mukuru w'abakristo yakundire kandi akijaha akatuhereza siminti eshahu 15 akatuhereza uniform. Abahirwe za uniform barekera kushemererwa. Kanisa gitumaziro bwire buringwa tutakabwenaga uniform ya church choir ngwenu kusima Gashakwa Ben Muhozi hamwe na Sheikh Abdulatif.